Chapter 10, Sloka 25. Maharshinam Bhriguraham, Maharshinam Bhriguraham, Maharshinam Bhriguraham, Giramasmaikamaksharaam, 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 Maharshinam Bhriguraham, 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 Giramasmaikamaksharaam. Yajnanam japa yajñosmi, Yajnanam japa yajñosmi, Yajnanam japa yajñosmi, Sthavaranam Himalayah, Sthavaranam Himalayah, Sthavaranam Himalayah, Yajnanam japa yajñosmi, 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 Sthavaranam Himalayah, Maharshinam Bhriguraham, Giramasmaikamaksharaam, Yajnanam japa yajñosmi, Sthavaranam Himalayah. Please like and share this video because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in Chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.